Il y a des silences qui résonnent plus fort que des cris. Comme celui d'une porte qui se ferme, lentement, sans fracas, et qui pourtant laisse derrière elle un vide que rien ne peut combler. Je revois ces deux mains, autrefois serrées avec ferveur, se détacher, comme deux branches qu'on casse dans le vent, sans oser se regarder en face. Il reste encore tant d'amour dans ses doigts tremblants, et pourtant, il se retire. Comme si aimer suffisait à la douleur, mais jamais à la tenir en laisse. Pourquoi partons, même quand on aime encore? Pourquoi restons parfois, quand tout est déjà mort? On se le demande en silence, comme on se demande pourquoi les étoiles s'éteignent avant l'aube, même si leur lumière voyage encore dans nos nuits. Peut-être parce que l'amour, ce mot si vaste, est plus fragile qu'on ne le croit. Peut-être qu'il ne guérit pas tout, qu'il ne peut pas remplir ce vide en nous que nous cachons aux autres. Peut-être que rester, malgré l'amour, demande une force que nous n'avons plus. Car aimer l'autre, c'est parfois se heurter à soi. Et ce soi, ce miroir que l'autre tend dans ses yeux, nous effraie. On voudrait fuir le reflet de nos failles, de nos blessures que même ses bras ne peuvent réparer. Et pourtant, on reste parfois, jusqu'à s'user. On se consume doucement à aimer un peu plus chaque jour, tout en sachant qu'à la fin, il faudra partir. Peut-être est-ce cela, le plus cruel paradoxe de l'amour, il grandit en même temps qu'il nous éloigne. Et toi? Combien de fois as-tu aimé sans rester? Combien de fois as-tu supplié en silence qu'on te retienne? Il y a, dans ces prières muettes, quelque chose de sacré. Une imploration que l'autre devine le gouffre en nous, et qu'il choisisse de le combler. Mais rarement, il en a la force. Alors on feint l'indifférence, en étouffant ce cri que personne n'entend jamais. Peut-être que c'est cela, la vérité qu'on ne veut pas voir, on ne peut pas être sauvé par l'amour d'un autre. Il y a en chacun de nous un désert que nul ne peut irriguer. On se blottit dans les bras de l'autre pour échapper au froid, mais au fond, le froid est en nous. Et parfois, pour survivre, on doit fuir même ce qui nous réchauffe. L'amour est sincère, oui. Mais il est humain. Et tout ce qui est humain est imparfait. On aimerait qu'il suffise. On aimerait qu'il guérisse nos plaies, qu'il comble nos manques, qu'il efface nos peurs. Mais parfois, aimer c'est aussi reconnaître qu'on ne peut plus rester, parce que rester, ce serait se perdre. Alors on lâche. Doucement. Comme ces deux mains qui se détachent, encore humides de larmes. On quitte non pas par manque d'amour, mais pour sauver ce qu'il reste de soi. Et dans la maison à moitié vide, l'air sent encore la tendresse, les rires suspendus comme des fantômes. Pourtant, tout paraît déjà étranger. Et c'est dans ce silence, que la blessure murmure. Pourquoi l'amour ne suffit jamais? Pourquoi faut-il partir, même quand le cœur reste derrière? Peut-être que la réponse ne viendra jamais. Peut-être qu'elle n'existe pas. Ou peut-être qu'elle se cache dans l'écho de ce vide, là où nos mains ont appris à lâcher, même quand elles ne le voulaient pas. Et dans cette maison à moitié vide, la lumière du soir caresse les murs comme une caresse ancienne. Tu fermes les yeux un instant. Tu respires. Et tu réalises que tout ce que tu croyais garder t'échappe déjà. Comme un rêve qui s'efface, avant même que tu l'aies compris. Alors tu restes là, immobile. À moitié toi, à moitié l'autre. À moitié plein, à moitié vide. Et dans le silence, une question persiste, suspendue entre deux battements de cœur. Pourquoi l'amour ne suffit jamais? Parfois, on croit aimer pour la lumière. Pour ces éclats dans les yeux de l'autre, pour ce frisson de chaleur qui perce enfin nos nuits froides. Mais quand on regarde vraiment, on comprend que ce n'est pas la lumière que nous cherchons, mais l'oubli. Un abri. Un refuge contre le vide qui nous suit depuis toujours. Comme si l'autre pouvait, par miracle, faire taire cette ombre qui grandit au creux de nous. Alors on s'accroche à ses bras comme à une bouée dans une mer noire. On espère qu'il sera assez fort pour tenir tout ce que nous n'osons pas dire. Mais l'autre est un miroir. Et tôt ou tard, il reflète ce que nous voulions enfuir. Les blessures mal cicatrisées. Les parts de nous que nous refusons de nommer. Ces colères anciennes, ces peurs d'enfants restées coincées dans la gorge. Tout ce qu'on pensait avoir enterré remonte à la surface sous la caresse d'une main aimante, et cela nous terrifie. On croyait pouvoir se cacher dans l'amour. On découvre qu'il ne fait qu'arracher nos masques, un à un. Peut-on aimer sans jamais se montrer? Peut-on rester sans jamais affronter ce qui nous ronge? C'est la question qui revient, dans ces longues nuits où l'autre dort paisiblement à nos côtés, et que nos yeux fixent le plafond, tremblants. Peut-être que nous ne fuyons pas l'autre, mais nous-mêmes. Peut-être que nous préférons la solitude intérieure, là où personne ne voit nos failles. Et pourtant, nous continuons d'aimer. Même avec nos ombres. Même contre elles. L'amour devient alors une fatigue. Une douce et violente fatigue. Il épuise parce qu'il expose. Parce qu'il éclaire ce qu'on aurait préféré garder dans l'obscurité. C'est comme si chaque baiser révélait un peu plus ce qu'on voulait cacher, ce qu'on croyait indigne d'être vu. La tendresse devient un scalpel, et chaque geste déchire une fine couche de nous-mêmes, jusqu'à ce que nous n'ayons plus rien à donner. Et toi, qu'as-tu peur d'admettre toi-même? Que as-tu peur qu'on voie derrière tes sourires?
Combien de fois t'es-tu réfugié dans quelqu'un, espérant qu'il ne remarque pas ce qui se tapissait derrière tes yeux? Peut-être que c'est cela qui fait le plus mal, savoir que quelqu'un finira toujours par voir. Et qu'alors, on devra choisir entre rester, ou fuir. On met des masques pour aimer. On sourit quand on a envie de pleurer. On tend des mains fermes quand on tremble à l'intérieur. On joue des rôles dans cette pièce fragile qu'est l'intimité. On espère que l'autre se contente de la façade. Mais derrière le masque, il n'y a que des ombres qui crient en silence. Et le masque finit par étouffer ce qu'il reste de vérité. Un jour, on se réveille et on ne sait plus où commence le masque et où finit le visage. On se demande si quelqu'un nous a jamais aimés pour ce que nous étions vraiment, ou seulement pour le rôle qu'on jouait bien. Et dans le miroir, on ne se reconnaît plus. On a fui si longtemps que l'on ne sait plus quel est le chemin du retour. Peut-être que l'amour n'est pas un endroit pour se cacher. Peut-être qu'il est, au contraire, un lieu où tomber à nu. Où chaque blessure est vue, touchée, acceptée. Peut-être que la vraie lumière de l'autre n'est pas celle qui nous sauve, mais celle qui nous révèle. Même si cela nous fait mal. Même si cela nous oblige à quitter ce que nous pensions être. Et sous le masque, il reste toujours cette question suspendue. Comme une respiration coupée, au bord des lèvres. Peut-on aimer et se montrer? Peut-on tomber le masque et être encore digne d'être aimé? Peut-être que la réponse n'existe pas encore. Peut-être qu'elle se cache dans les yeux de celui, ou de celle, qui ose nous regarder quand tout s'effondre. Dans la pénombre, le masque glisse doucement entre les doigts. Il tombe au sol dans un bruit léger, presque imperceptible. Et dans ce silence, l'ombre se mêle à la lumière. Comme si, peut-être, elles n'avaient jamais été séparées. Comme si, enfin, on pouvait respirer, un peu. La tendresse est une chose si simple. Elle commence toujours par un geste presque anodin, une main qui se pose sur une épaule, un sourire plus long qu'il ne faudrait, un regard qui se perd sur la peau de l'autre. On croit qu'elle restera là, solide et douce, comme une évidence. Mais la tendresse n'est jamais acquise. Elle est comme de la porcelaine. Belle, fragile, éclatante, mais qui se fend au moindre choc. Et souvent, ces fissures apparaissent en silence. Si discrètes qu'on ne les voit qu'une fois qu'il est déjà trop tard. Il y a ces mots que l'on n'a pas su dire. Ces excuses qu'on a laissées mourir au bord des lèvres. Ces attentes qu'on n'a jamais osé avouer, et qui ont pesé, de plus en plus lourd, sur l'amour. Chaque silence devient une micro-fracture. Chaque reproche contenu une fêlure de plus dans cette porcelaine qu'on serrait pourtant contre soi. On continue d'avancer comme si de rien n'était, feignant de ne pas remarquer que l'air s'épaissit. Mais la tendresse le sent. Elle craque doucement sous la surface. Quand as-tu cessé de le toucher? Quand as-tu cessé de la regarder vraiment? Quand est-ce que tes doigts ont choisi la distance plutôt que le vertige de la caresse? Ces questions résonnent comme un écho dans une pièce trop grande. Et tu ne sais pas répondre. Peut-être que tu ne veux pas. Peut-être que tu refuses de voir à quel point tu es devenu étranger aux gestes qui t'avaient sauvé autrefois. On oublie parfois que la tendresse ne se nourrit pas d'habitude. Elle réclame un courage qu'on croit naïf. Le courage de continuer à tendre la main, même quand elle se referme timidement sur du vide. On finit par se dire qu'il suffira d'aimer en silence. Que l'autre comprendra. Mais personne ne devine jamais les gestes qui ne sont plus faits. La tendresse meurt d'abord dans l'ombre. Dans ces détails qui paraissent insignifiants, mais qui bâtissent les murs d'une lente séparation. Et toi, sais-tu encore où est passée ta main? Celle qui autrefois cherchait la sienne dans l'obscurité, par instinct plus que par raison? Sais-tu pourquoi tu ne l'attends plus? Peut-être que tu ne l'as jamais vraiment su. Peut-être que tu ne l'as même pas remarqué. Jusqu'à ce qu'il soit trop tard. Jusqu'à ce qu'elle détourne les yeux, blessée de sentir la distance là où elle espérait la chaleur. On se croit fort. On se croit immunisé. On pense que l'amour suffira, que la tendresse survivra aux éclats de la vie. Mais elle est fragile. Comme une coquille fine, qu'on brise parfois sans même la toucher. Par négligence. Par orgueil. Par lassitude. Et un jour, on ne sait plus si l'on peut encore recoller les morceaux. Si la porcelaine peut encore être entière. C'est alors qu'on se surprend à murmurer tout bas, sans oser demander à voix haute, était-ce déjà fini, ou simplement devenu trop lourd à porter? Et on ne trouve pas de réponse. Juste cette sensation étrange que quelque chose s'est éteint, là, sous nos doigts. La tendresse est un feu délicat. Elle demande qu'on souffle doucement sur la braise, chaque jour. Mais dans la fatigue, on oublie. On laisse la cendre recouvrir la flamme. Et on se réveille un matin en constatant qu'il ne reste que le froid. Et dans ce froid, on se tient debout, avec cette porcelaine brisée dans les mains. On la regarde, fissurée, fragile, inutile. Et on se demande encore, si on avait su, si on avait osé, si on avait tendu la main, peut-être qu'elle ne se serait jamais brisée. Mais la porcelaine a toujours été fragile. Et peut-être que ce n'est pas elle qui a cédé. Peut-être que c'est nous qui avons oublié de la protéger. Et dans ce silence, dans ce murmure qui se perd dans la pièce vide, une dernière question suspendue.
Quand as-tu cessé d'aimer comme si cela pouvait disparaître à tout instant? Il y a des amours qui blessent plus qu'ils ne réparent. Et pourtant, on s'y accroche, comme on s'accroche à une épine en espérant qu'elle finira par se transformer en fleur. On reste là, à aimer encore, même quand chaque geste devient une brûlure, même quand chaque mot sonne comme un reproche voilé. Peut-être parce qu'on croit que la douleur est la preuve que ça compte. Peut-être parce qu'on ne sait plus où finit l'autre et où commence la blessure. Il y a ces nuits d'insomnie, où deux corps partagent le même lit mais ne se touchent plus. La même pièce, la même respiration, et pourtant des kilomètres de silence entre nous. On tourne le dos, par habitude plus que par colère, et on ferme les yeux très fort pour ne pas voir à quel point la tendresse est devenue étrangère. On retient ses larmes comme on retient un cri dans une église vide. On espère qu'en se taisant, peut-être que l'amour s'éteindra doucement, sans fracas. Mais il reste là, incandescent, douloureux, logé juste sous la peau. Aimer quelqu'un qui déchire nos propres failles, c'est comme marcher pieds nus sur un sol couvert d'éclats de verre. Chaque pas est une hésitation. Chaque parole, une menace de saigner encore. On voudrait guérir l'autre, on voudrait lui tendre nos mains comme des pansements. Mais parfois, ces blessures ne veulent pas de nous. Et nos pansements n'adhèrent à rien. Alors on reste là, impuissant, à aimer plus fort que jamais, tout en sachant que cet amour est devenu une arme retournée contre nous. Peut-être que c'est cela, le paradoxe le plus cruel, ce n'est pas parce qu'on aime que l'on doit rester. Et ce n'est pas parce qu'on part que l'on cesse d'aimer. On peut aimer jusqu'au bout et partir quand même. On peut partir le cœur plein d'élan et de souvenirs, la gorge étranglée de tout ce qu'on n'a pas su dire. Et dans ce départ, il y a parfois plus d'amour qu'il n'en reste à celui qui reste. Et toi, combien de nuits as-tu passé à ses côtés, les yeux ouverts, à supplier en silence que la douleur cesse? Combien de fois as-tu pensé à fuir tout en caressant encore ses cheveux dans l'obscurité? Est-ce que tu as déjà ressenti ce frisson glacé, d'aimer en avoir mal? On ne parle jamais de cette violence douce. De cette guerre invisible entre deux âmes que tout sépare malgré l'envie de se rejoindre. On ne dit jamais à quel point aimer peut consumer. À quel point l'amour peut devenir une cage, où l'on tourne en rond à se heurter aux barreaux invisibles des attentes, des blessures, des regrets. On ne dit jamais à quel point on peut aimer quelqu'un, et s'y perdre entièrement. Alors un jour, il faut lâcher. Comme cet oiseau blessé que l'on a soigné dans le creux de ses mains. On sent encore ses battements fragiles contre nos paumes. On voudrait le garder là, blotti, pour toujours. Mais on sait, au fond, que le garder plus longtemps, c'est le condamner. Alors, dans un geste douloureux et nécessaire, on ouvre les mains. On le laisse s'envoler, même si on ne voit plus que son ombre disparaître à l'horizon. Et dans ce geste, on sent à quel point l'amour peut être une plaie qui ne guérit jamais complètement. La chambre est silencieuse maintenant. Le lit est froid, mais plus léger. La douleur reste, tenace, mais elle respire différemment. Et dans ce silence qui suit le chaos, une vérité se glisse, comme une prière presque inaudible. Aimer ne suffit pas toujours à rester. Parfois, la seule preuve d'amour qu'il nous reste à offrir, c'est de s'éloigner, pour ne plus blesser davantage. Et sous la lumière pâle d'une aube nouvelle, on se tient là, les mains encore marquées des griffures du passé. À demi vide. À demi vivant. Et dans la brume, on entend encore le battement d'ailes d'un oiseau qu'on a dû laisser partir, même si on aurait voulu qu'il reste. Il y a des silences plus lourds que d'autres. Et puis, il y a ce silence-là. Celui qui suit la tempête. Celui qui s'installe quand tout est déjà dit, quand les portes se sont refermées, quand les voix se sont éteintes. Une chambre vide, encore marquée de souvenirs tièdes, mais où l'air semble enfin respirable. On pensait craindre la solitude. On a passé tant de nuits à la fuir, à la combattre dans les bras de l'autre, comme une bête tapie dans l'ombre. Et pourtant, quand elle revient, on découvre qu'elle n'est pas tout à fait ce que l'on croyait. C'est un vertige étrange, au début. Comme si le corps, habitué à lutter, ne savait plus où poser sa peur. Il erre dans l'appartement déserté, effleure les murs, cherche la voix familière qui ne répond plus. On croit entendre encore le froissement d'un drap, un soupir dans la pièce d'accent grave côté. Mais il n'y a que le souffle du vent, timide et pur, entre les rideaux entr'ouverts. Et on reste là, immobile, surpris de constater que ce silence ne tue pas. Et toi, dis-moi, ressens-tu aussi ce vertige, quand tout est fini? Ce mélange de vide et de soulagement? Comme un ciel après la pluie, encore lourd de nuages, mais déjà percé de lumière. Tu fermes les yeux et tu te demandes, est-ce la fin? Ou peut-être, un commencement? La solitude est une mer après la tempête. Elle garde la mémoire des vagues, la violence des éclats, le sel des larmes, mais elle redevient calme, peu à peu. On sent encore la houle, des remous qui secouent parfois la poitrine, comme des sursauts de douleur. Et pourtant, à l'horizon, une clarté timide se dessine. Un souffle d'air plus doux. Comme une promesse encore incertaine. On croyait que sans l'autre, il n'y aurait plus rien. Que le monde s'effondrerait. Mais on découvre dans ce silence une liberté amère. Ne plus devoir aimer.
Ne plus devoir retenir. Ne plus devoir se tenir debout pour deux. C'est douloureux, bien sûr. Mais c'est aussi léger. Comme si on redevenait soi. Comme si, pour la première fois depuis longtemps, on pouvait respirer à plein poumon. Et pourtant, au fond, quelque chose murmure encore. Peut-être que la solitude n'est pas là pour durer. Peut-être qu'elle n'est qu'un passage, une traversée. Peut-être qu'il faudra encore aimer, un jour. Mais pour l'instant, on reste là, seul, face à soi, face au ciel, face à cette mer qui se tait. Et on se laisse bercer par son silence. La solitude n'est plus un monstre à fuir. Elle devient une compagne silencieuse. Un miroir où l'on ose enfin se regarder. Elle ne ment pas. Elle ne promet rien. Elle est là, et c'est tout. Et c'est déjà beaucoup. Dans la chambre, la lumière change. Un rayon pâle éclaire la poussière en suspens. Les draps froissés, l'odeur de l'autre encore accrochée à l'air. Tout paraît figé et mouvant à la fois. Et au milieu de ce décor, le cœur bat encore. Lentement. Régulièrement. Comme une prière discrète. Et dans ce battement régulier, une dernière question vient, et ne trouve pas de réponse. Est-ce la fin, ou un commencement? Et peut-être que la mer, sous la lumière nouvelle, connaît déjà la réponse. Mais elle se contente de murmurer, dans un soupir salé, comme pour nous rappeler qu'il faudra apprendre à aimer, aussi, ce silence. Il y a toujours quelque chose qui reste. Même quand tout semble avoir fui, même quand la chambre s'est vidée, même quand la voix de l'autre n'habite plus nos nuits. Il y a toujours une trace, invisible pour le monde, brûlante pour nous. On croit qu'on guérira complètement, qu'on effacera tout, qu'on redeviendra neuf. Mais on se trompe. Et peut-être, que ce n'est pas si mal. Le cœur se couvre de cicatrices. Discrètes, presque belles, si l'on apprend à les regarder autrement. Ces fines lignes blanches dans la mémoire sont la preuve qu'on a été vivant. Que l'on a risqué. Que l'on a aimé plus qu'on ne le croyait possible. Elles nous rappellent que chaque chute a compté, que chaque étreinte nous a laissé un peu plus fragiles, un peu plus vrais. On passe des mois, parfois des années, à chercher à oublier. À marcher plus vite pour semer les fantômes. Et pourtant, il suffit d'un parfum, d'une chanson, d'une lumière d'automne sur un mur pour sentir ce frisson ancien revenir. Comme si l'autre vivait encore dans un recoin du cœur, refusant de s'effacer tout à fait. On baisse les yeux, on sourit doucement. On accepte. Et toi, dis-moi. Quelles cicatrices portes-tu encore? Où les caches-tu? Que as-tu peur qu'on voie dans tes silences? Serait-on vraiment plus fort, si rien ne nous avait jamais brisé? Il y a dans la mélancolie une douceur étrange. Une gratitude timide pour ceux qui nous ont blessés, parce qu'ils ont aussi agrandi notre âme. On ne revient jamais identique. On n'aime jamais pareil après. On apprend à marcher autrement, à respirer autrement, à chérir différemment. On devient plus fragile, et plus vaste à la fois. Les cicatrices sont nos témoins silencieux. Elles murmurent dans la nuit que l'on a aimé, que l'on a perdu, que l'on a survécu. Et qu'on aimera encore, d'une façon nouvelle, plus calme peut-être, mais plus profonde. Comme la mer après la tempête, que rien ne peut plus effrayer. On croit qu'on aimerait être intact. On croit qu'il vaudrait mieux n'avoir jamais connu la douleur. Mais la vérité se cache dans ces lignes fines sur la peau de l'âme. Elles sont la mémoire des combats. La mémoire des étreintes. Elles nous disent, à leur manière, que nous avons été assez courageux pour vivre tout cela. Alors on finit par les effleurer avec tendresse, ces cicatrices. Comme des pages d'un livre qu'on n'écrira plus jamais, mais qu'on garde précieusement. Comme des tatouages que personne ne voit, mais qui racontent qui nous sommes vraiment. Et dans la pénombre d'un soir où l'on se sent plus seul que jamais, on peut presque les remercier. Merci d'avoir montré que l'amour n'était jamais vain, même quand il nous a laissés à genoux. Merci d'avoir sculpté un peu de lumière dans notre nuit. Et dans ce silence apaisé, une dernière pensée flotte, inachevée. Peut-être que l'on ne guérit jamais complètement, et peut-être que c'est là tout le secret. Parce qu'être brisé, un peu, c'est la preuve qu'on a osé vivre. Il arrive un moment où tout se tait. Où la tempête s'épuise d'elle-même, laissant derrière elle un ciel pâle, presque immobile. Où les souvenirs cessent de hurler. Où le cœur bat encore, mais différemment, moins fort peut-être, mais plus juste. Ce silence-là, tu l'as peut-être déjà senti, comme un souffle froid sur la nuque, comme un lac figé sous la lune. On le redoute, et pourtant, il finit toujours par venir. On ne guérit jamais en combattant. On guérit en s'abandonnant. On guérit en cessant de vouloir effacer. En laissant la douleur descendre lentement, comme une pluie qui nettoie tout sur son passage. Il n'y a plus rien à sauver, plus rien à retenir. Juste être là, respirer doucement, laisser le vide se remplir de lui-même. Dans ce silence, on entend des choses qu'on ne pouvait pas entendre avant. Le murmure des cicatrices. Le léger crépitement de la lumière sous la peau. L'écho de ce qu'on a aimé. Et soudain, on comprend que même le vide est plein de ce que nous avons traversé, plein des traces de ce que nous avons donné, plein de nous.
Peut-être que ce silence n'est pas un tombeau, mais un berceau. Et toi, es-tu prêt à aimer encore? À offrir ton cœur une fois de plus, sachant qu'il se brisera peut-être encore? Es-tu prêt à perdre, à tomber, à recommencer? Ou préfères-tu te cacher derrière tes murs, à l'abri, mais seul? Regarde le ciel. Vois ces étoiles là-haut. Chacune d'elles est née d'une explosion. D'une brûlure. Et pourtant, elles brillent encore. Après tout ce qu'elles ont traversé, elles illuminent toujours la nuit. Peut-être que nous sommes faits pareils. Peut-être que nous aussi, nous pouvons brûler et briller encore. La paix n'est pas l'absence de douleur. La paix, c'est savoir qu'elle reviendra et décider d'aimer quand même. D'ouvrir ses mains malgré les blessures. De laisser entrer la lumière, même si elle éclaire nos failles. Et dans ce silence qui s'installe doucement autour de toi, une question reste suspendue, fragile, presque inaudible. Elle te demande, es-tu prêt à aimer encore, même si cela doit finir?